Horas madihita sa luhutna. Manang di dia pihamu akamang dohot tamuinang toktong mahamu di bagasan pangaramotion ni Tuhan ta Jesus Kristus. Adoraso tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Jamita di pertangyangan uek na laos gabe epistel di Minggu Septuagesima 10 Februari 2022 ima natar surat di Evangelium Matius bidu 4 mamukasian ayat 20 rodi ayat 25 hujahama dihita songonoma hatani Tuhata. Dungi didalani ibana masadok luat Galilea lahu mangajari diaka perguruan. Mamaritahon harajauni huhut pamalum nasasahit doho naniai ni halak na di sini. Jadi terberita maibana rodi liat tano Syria. Pola di pabuan halak tujuluna nasa nahasitan aka persahit na ragam dohot aka hasonggopan ni aka sibulis dohot aka nasolpot bulanon rodi aka nasarion gabe di pamalum manasida saluhutna. Jadi macai torok mahalak mangihuton ibana aka nasian luat Galilea sian Dekapolis 10 huta sian Jerusalem sian Judea dohot sian luat nadi baribani ai Jordan. Ima hatani Tuhata. Di hamuaka manami dohot ina nami turpuk jamitaon ima berita pangulaw ni Jesus di Galilea. Bagi Yesus, Galilea menjadi tempat pelayanan yang sangat spesial. Mulutajaha adorak suturpukon diberitahu dodisi berita taringot tu Galilea. Luat Galilea ima inganan yak kasipili bigu. Bolo di hati Indonesia di dok, Galilea adalah wilayah bangsa-bangsa lain. Jala jolma akan maringana disi terdok namia dinahulum dope, bangsa yang diam dalam kegelapan. Budia notaida di ayat 15 rodi ayat 10. Ra imasada na mendorong Jesus iko marjamita di luati. Jala inti ni jamita ni Jesus disi hobardo tu keadaan di luati ima asa paubahon roha. Paubahon roha sian hahulumun tu hatiuron ni Kristus. Didok Jesus tu nasida paubahamu marohamuna ay nunga songgop harajaon banua gijangi. Tutu nunga songgop harajaw banua gijangi nanidok di Jesus disi laos marhiti haroro ni Jesus sidui disido parsonggop ni harajaun banua gijangi. Budu enot taida di ayat 10 pitu adorak suturpuk tahun. Tadok spesial luato di Jesus ala lausian Galilea odo sisian na perjului ima si Simon, si Andreas, si Jakobus do si Johannes. Jala molo tapa hobar keberadaan di luati ima namia dope di bagasan hahulumun. Berarti nang si Simon, si Andreas, si Jakobus, do si Johannes tardok akan namian di bagasan hahulumu kiad dope adorak sudiju Jesus nasida. Dungpe gabe sisian ni Jesus naopati asa gabe takas nasida si huto Jesus. Hamu kadongan hiratulu bagia bulud do ulau ni Jesus di Galilea. 3 pilar pelayanan Yesus di Galilea. Dia mai na perjulu di dok mengajari diaka perguruan, mengajar. Molo di hata nasing di dok teaching, na paduahon mamaritahon harajaun ni debata. Jadi ini pemberitaan, preaching. Jalan na patuluhon pamalum akasahit doho naniai ni halak na di sini. Berarti ada pemulihan atau healing. Tentu hobardo pangulau ni Jesuson tu keadaan manang latar belakang ni luati songon naung tabigi nakid di hatorangan na digijangi.
imana mia dope di bagasan hahulumon. Tutu sada-sada luat manang inganan nasai mia dope di bagasan hahulumon, dawu dope, holang dope sianak kapangajaran, pemberitaan, doho sian pangubation. Molotuk pera adong disi akka pangubation tong dope marguru tu hagugoon ni portibi. Ala uper sia adu penasida tong disi sianaka pangubation na modern. Terlebih pangubation songon na pinatupan ni Jesus. Haroro ni Jesus di luar itu tu boy gabe mengubah persepsi nasida, mengubah peradaban nasida, mengubah pandangan nasida. Molo mamijam istilahnya kadong atas silumon, Yesus mengubah kiblat mereka yang tadinya berkiblat ke berhala, sekarang kiblatnya kepada Yesus. Mangihutu Jesus jala porsia tu Jesus gabe taruli manasida di parbinotoan doho di hahi pason. O masada na macay arga taida siya turpukon. Lausian pangatusionom mahita madok, orang yang mengandalkan Tuhan hidupnya akan diberkati. Namarhapo satu debata say natar pasu-pasu do nguluni. Hamua kadongan gabi terberita ma Jesus ala ulaw nay. Dakola di Galilea be, alay nung asahat tu beriba berita na tu tauno Syria, jala pola do masibuan akka na marsahi nabi sian luaton tu Jesus. Maragam sahiti didok, adong may nasolpo bulanon, nasarion, doot akka nasinonggopan ni sibulis. Pokokna maragam ma di pamalum Jesus. Dang terhempang be beritay, nunga macay torop na romangi huto Jesus. Termasuk sian luat Galilea, sian Decapolis, ima si 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, doho sian luat na di beribani ay Jordan. Lapatan na nunga tung terberita Jesus di Sude luat. Ahado na buhay taputihi siyan berita masay. Tutusada na buhay tabuat siyan berita ima molorope akan natoropi siyan ganup luat laho mangihuto Jesus tutu ala ulaw ni Jesus na dingganidoy. Tangadong lubi siya ni taida motivasi ni jolma natoropi di bagasa turpukon. Jadi mereka datang ya karena mereka melihat perbuatan Yesus yang maha baik. Ala ni ulaon doho pabahenan ni Jesus na dengganido. Siano mahitabui membuat sada kesimpulan bahwa setiap pekerjaan yang baik, pelayanan na positif pasti akan disenangi orang. Jalanang habatak kita ro torop jolma tuaka ulaun si soni. Alani hupikir pesan na taulama aka ulaun na denggan nate. Ulaun na positif aka ulaun na mabahen las ni rohani dongan. Aka ulaun na pahisar pakilalan ni dongan. Jalapat tapasiding ma aka ulaun na mabahe jud ni rohani dongan. Na mabahen sugu ni roha, na manabayi sahit ni dongan, na mabahe marsak pakilalan ni dongan, dohot akaulaon na sifat na negatif rupa ni. Na perpudion, hira na lam torop do na marsengaja mabahe naka ulaon na negatif pati. Tujuan na holan asa viral do di media hola na mabahir sensasi, hola na menebar fitnah, kebencian, doh na patubuh ka permusuhan. Jadi terberita peibana, jala sudi mana deibana, dada ala ulon na nadinggan. Alai ala na juk do, mabahin aka ulaon na sudinggan. Istilah nuayang didok rupani, hola na nyinyir.
Ulan na mangicahi, dang budi bereng na dinggan. Gabi menulupiak kaulaon na sudingkan, na masa maun na perpudion taida rupani. Jadi berita masa na taida na tabigi jalan na tajaha marhiti turpukon, mangalihon pencerahat hita, asa taula aka na dinggani. Mulu gabi torop halak mangihutok kita, gabi torop halak terobsesi ala ni hita, batutu ala ni ulaw ta na dinggani manianate. Unang maaka, si songon aka na mabain virali hita. Songon na binahin ni Jesus sima tatiru. Mulu gabi terberita pi ibana, jala sudi romang hihuton Jesus, ala ni ulaw na nadingganidwi. Tutu dang na mabahis sensasi Jesus di siyate. Apalagi asa viral. Hay sumasa dupe viral di zaman ni Jesus. Atong tatiru ma tuhat ay taula manadinggan tapatupa ma na mabain aka las ni roha na mabuan pasu-pasu tu na humaliak kita. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pargugui hami mangulahotsa makanguluhotsa. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.